Mselxir fell-awen, a wigad yettmeḥsisen, ama di tmurt n Leqbayel neɣ di tmura nnaḍen. Ass-agi d lferḥ ameqqran, imi ad nsel yid-wen lexber n lxir n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek bunadem yezmer ad yamen, u ad yesɛu liman deg wul-is? Tura ad nsel yid-wen i gma-tneɣ Sliman, ara ɣ-d-yeḥkun s kra wawalen ɣef tudert-is tajdidt akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ḥemdeɣ u ad cekkreɣ Ṛebbi ɣef wakken ass-agi ad d-fkeɣ cchada-w ɣef wayen yexdem deg-i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ, am akken teẓram, aṭas n yemdanen i yettnadin ad issinen Ṛebbi. Ma d agella ttnadin-t s tidet akked seg wul, d ulaqrar ad t-afen. Yenna Ṛebbi deg wawal-is: "Win i yi-ttnadin ad iyi-yaf." Dɣa deg wayagi ad wen-d-mmeslayeɣ amek i yumneɣ s Sidna Ɛisa, belli ala netta kan swayes ara nettwakksen ddnubat-nneɣ zdat Ṛebbi. Deg wasmi yumneɣ s Sidna Ɛisa, ḥulfaɣ i yiman-iw mačči akka i lliɣ zik-nni. Tikli-inu tbeddel aṭas n leḥwayeǧ. Uɣaleɣ kerheɣ ddnub ɣef mkul ṣṣifa. Ur zmireɣ ara ad regmeɣ, wala ad skiddbeɣ, wala ad akreɣ, neɣ ad neḥseɣ ɣef walbeɛḍ. Ayagi irkul ɣur-i d ajdid. Tzemrem ad d-tinim, ayetma i d-ittḥessisen, amek tesɛiḍ tazmert swayes tqubleḍ uguren-agi n Cciṭan? Di tazwara, umneɣ seg wul-iw belli Sidna Ɛisa yemmut ɛla ǧal ddnubat-iw. Tis snat, ẓẓulleɣ taẓallit deg wul u ḍelbeɣ leɛfu n ddnubat-iw. Syin ɣef ssawen, ḥulfaɣ am akken yiwet lḥaǧa tezdeɣ deg-i, win iwumi qqaren Ṛṛuḥ Lqudus. Tazmert-agi i d-ittunefken tekka-d sɣur Ṛebbi, yeɛni Ṛebbi yebɣa ad yezdeɣ deg wulawen-nneɣ. Ihi, bdiɣ qqareɣ Linǧil, awal n Ṛebbi i d-yettmeslayen ɣef Sidna Ɛisa. Ufiɣ aṭas leḥwayeǧ yelhan. Ufiɣ belli Sidna Ɛisa yemmut ɛla ǧal ddnubat-nneɣ, acku yeḥya-d alarmi ɛeddan tlata wussan kan. Aṭas i t-iwalan, yečča u yeswa yid-sen, zdat n kter n 500 n yemdanen. Ass-agi Sidna Ɛisa yedder, atan yeqqim ɣef yeffus n Sidi Ṛebbi u yettḥunnu fell-aneɣ. Yenna Linǧil, awal n Ṛebbi, belli Sidna Ɛisa ad d-yuɣal ɣer ddunit. Yiwen ur yeẓri melmi. Asmi ara d-yuɣal, ad yawi yid-s ala wid yumnen s idammen yuzzlen ɣef ṣṣura-s asmi akken i t-ṣellben yiɛdawen-is. Yettwakteb di Lanbeyya, mebla tazzla idammen ulac leɛfu. Ɣef wayagi i yemmut u yeḥya-d win akken yellan mebla ddnub, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi yettwakmel wayagi, kul yiwen yumnen s Lmasiḥ ad yuɣal d lxalq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Nekni nedneb akk zdat Ṛebbi. Ɣef wayagi nuklal lmut, lameɛna Ṛebbi iḥemmel-aɣ alarmi i ɣ-d-ifka Mmi-s awḥid ur nessin ara ddnub, u yemmut fell-aneɣ. S idammen-is nuɣal d lxuluq ijdiden, yettwakkes kra n wayen yellan diri-t. S tezmert-iw ur zmireɣ ula d kra, lameɛna s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus i d-ittwayefken u tezdeɣ deg-i, uɣaleɣ d lɣaleb ɣef Cciṭan aɛdaw-nneɣ akk n Sidi Ṛebbi. Asirem-iw, ayetma, i kunwi i d-ittḥessisen, baci ad tamnem belli Sidna Ɛisa yewwi ddnubat-nneɣ, am akken yefka tudert-is ɣef ṣṣalib, mi t-ṣellben ɣef usɣar-nni. Amnet ayetma, u ɣret Linǧil, ḍemneɣ-ken ad tafem ayen ɣef i tettnadim. Yenna Sidna Ɛisa: "D nekkini i d abrid, d tidet, u d tudert." Amin. Tura, ay iɛzizen, a wigad yeslan i gma-tneɣ Sliman. Netta yufa lehna sɣur Ṛebbi s tudert-is tajdidt. Ẓriɣ belli aṭas gar-awen i yetteqsayen, deg wulawen-nsen qqaren: "Amek alammi gma-tneɣ-agi yufa lehna akked lferḥ?" Annect-agi d ayen i isehlen. Ittas-d s tudert tajdidt. Imi gma-tneɣ yufa tudert tajdidt, ula d kunwi tzemrem ad tafem-tt, ula d kečč neɣ d kemmini i yettḥessisen, tzemreḍ ad tedɛuḍ i Ṛebbi akken ara k-isameḥ ddnubat-ik. Ṛebbi iḥemmel-ikum, iɣer-d i warraw-is merra ɣer tudert tajdidt. Aniwi i yettlusen taqendurt tajdidt ɣer suf n teqdimt? Bunadem mi ara d-isezdi iman-is, ittekkes leḥwayeǧ iwesxen akken ad irr tizeddiyanin. Akkenni i yebda gma-tneɣ Sliman di tazwara. Imi yedɛa i Ṛebbi ad s-isameḥ ddnubat-is, am akken d yiwen ara yekksen leḥwayeǧ iwesxen, u ad yeccef. Mi ara d-yili d azeddiyan, ad yels leḥwayeǧ tizeddiyanin. Tudert tajdidt i d-ittasen sɣur Ṛebbi, ulamek ad tili ɣer yiwen bla ma ad ikkes ddnubat-is. Ihi akka i yexdem gma-tneɣ Sliman. Imi itub, yedɛa ɣur Ṛebbi ad s-yemḥu ddnubat-is. Yedɛa s yisem n Sidna Ɛisa, imi ulac isem nniḍen swayes i nezmer ad nettusellek, anagar s yisem n Sidna Ɛisa. D netta kan ay d amsellek. Ihi kunwi ay iɛzizen i yettḥessisen, ula d kunwi Ṛebbi isujd-awen tiqendyar tijdidin ara telsem, yeɛni tudert tajdidt. Tzemrem tura deg imkan anda tellim ad tedɛum i Ṛebbi ad ken-imḥu ddnubat-nkum. Dɛut s yisem n Sidna Ɛisa, sqerr-as ddnubat-ik i Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Atan ittḥessis. A Baba-tneɣ deg igenwan, isem-ik ad yettwackeṛ, ama di lqaɛa, ama di igenwan. Ili-k d agellid-nneɣ, d agellid-nneɣ. Efk-aɣ-d kul ass tamɛict-nneɣ, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken i neɛfa i wid i ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, fell-aɣ ajerreb. Ataya lemtel i ɣ-d-yeǧǧa Sidna Ɛisa. Ddula igenwan tettemcabah ɣer yiwen ugellid i iweqmen tameɣra i mmi-s. Iceggeɛ iqeddacen-is ad sawlen i yinebgiwen. Lameɛna ugin ad d-asen, yerna iceggeɛ iqeddacen nniḍen, ad sen-inin: "Arwaḥet ɣer tmeɣra, imi kulci yewjed, zliɣ izgaren akked lmal i sɛiɣ iṭṭuqten. Atan kullec yewjed, arwaḥet ɣer tmeɣra." Inebgiwen-nni ugin ad d-asen, bla ma ad ḥesben lehdur ugellid, ur ruḥen ara. Kul yiwen iruḥ ɣer ccɣel-is, yiwen si wannar-ines, wayeḍ ɣer ccɣel-is, wigad nniḍen utan iqeddacen-nni, nɣan-ten. Agellid-nni yefqeɛ, iceggeɛ lɛesker-is ad nɣen wigad yenɣan iqeddacen-is, wa sserɣen tamurt-nsen. Ikker ugellid isawel iqeddacen-is, inna-yasen: "Tameɣra tewjed, lameɛna widak yettwaɛerḍen ur tt-stahlen ara. Ruḥet tura ɣer izenqan, tɛerḍem-d akk widak i tufim deg ubrid." Ffɣen iqeddacen-is ɣer izenqan, ɣran-d merra lɣaci, s win ilhan akk win diri. S wakkenni axxam ugellid iččur s inebgiwen. Ikcem ugellid ɣer ɣur-sen, yeqqim did-sen. Dɣa yeẓra yiwen ur nelsi ara llebsa tajdiṭ. Ikker yenna-yas: "Amek ay ameddakel alammi d-tkecmeḍ ɣer dagi bla ma telseḍ taqendurt tajdiṭ?" Inneḥcam, isusem. Dɣa ugellid-nni yumer iqeddacen-is, inna-yasen: "Ad t-teqqnemt, qqnem-as ifassen-is d iḍarren-is, tḍeggrem-t ɣer berra, anda ara d-ilin imeṭṭawen d uqerrec n tɣennusin, ɛlaxaṭer aṭas i ttwaɛerḍen, lameɛna drus i ttwaqeblen." Ihi, a wigad yettmeḥsisen, issinet belli Sidna Ɛisa iɛreḍ-aɣ merra ɣer lǧennet. Tayi d lmeɛna lemtel ugellid-nni. Ay aytmaten, ur nezmir ara ad nekcem ɣer lǧennet s ddnubat akked leḥramat-nneɣ. Ilaq ad nessizdig iman-nneɣ, wa nels llebsa tajdiṭ, yeɛni tuddert tajdiṭ i d-ittasen s Ṛṛuḥ Lqudus. Ihi tzemrem tura ad tedɛum i Ṛebbi s wawalen-agi. A Baba Ṛebbi, kečči i yessnen ulawen, bɣiɣ ad sɛuɣ tuddert tajdiṭ s wayen ara d-kecmeɣ ɣer lǧennet. Ɛfu-yi ddnubat-iw, ssizdeg-iyi i wakken ad mluleɣ. A Baba Ṛebbi, aql-in gar yifassen-ik. Ad k-d-ldiɣ ul-iw, bɣiɣ Ṛṛuḥ Lqudus ad yili did-i, alamma d ass ara d-iliɣ ɣur-k. S isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.